Tíor maithe, táid an seo le Lord le Darach O Scolai. Faoin leor is dearní bhuaí agus beidir faoi cud na leor eile atá scríofa ige le fíor bliain níos mó an nuas, tá cin amháin ceapan náisnamh nachhol agam fuair mé amach an dúnar a chuirta mé na sealfa na leor saháile. So, seachas tasnú ag an tús, tasnú muid ag an dearú sé sin leis an leor súil an dail, an ceann is dearní. Scéal casta starre is dócha détar rá, agus buas a dhé chur darach ag tús an leor, chuir se liste na character mar dhearach na thuair scéalathe rúiseathe, anas go mbeithe abalt a grim a chuinneil ortha, agus coppla léir scail a chudjin linn súil a chuinneil imachtaí na níní fríd an scéal agus mar sin. An táhair seo, cén rád a haring tosa ina rá? Well, is dói na ríre nach bheicimse mar ríistithe mar uorscail stáile, ach mar uorscail. Agus is dói gur spéisi riamh I gúrsaí cuachta. Abad san Eorp le os cin céad bliana nuas. Siad is dói na híochtar tar nóchtar agus na hóchtar an híochtar, nó bhac leile chuann scéadnóirí spéis san híochtar an, agus in imimechaí an tíl. Agus da ríide sin an protagonist is a go is smógan iction scríbhús an Eorp aber le céad bliana nuas, nó an tétá ar nimel, nó an tétá níochtar. Agus scríbtar sin freisin I deanga an níochtarán nó deanga an imil. Ach, I spéis amsa riamh san hóchtarán, san hóchtar, agus lena sin íana is dói gúil sé duchas dhéana híamh is in uorscail comhra mar a stíonn tú an tuairscail sin America slát an jobhán. Agus mar sin is dói gur réilse a ríide goil siar sa stair ar gúsin. Ach tá spéis am san ghail sin idir an duine agus an chuacht, an stóin go muid an conra sóisialta mar a bhí grúsa agus leití sin agus an tuiscin seo faoi an té ar míon leis rúdicintí dhéine ar waithe leis an bobbal, an réas publica mar hampla. Cé thug cadó a sin dhéine nó, cé thug an cadó, cé nóid tá sé a gobar san an phobal, cé nóid tá sé gobar ar leas féin. Sin na ceisní cinál bhíos nóachta go minicar ar chláirchaí nuachta. Nach é haí a dúirt rúdicint nús tá mé cheappa I think I have done the state some service ar nó Othello le Shakespeare nó. Ach ar nó níar a duine be chumá le haí gur a gríimechan ar a chucht ag an am céanna. Agus sin náte mar an líne sin tá duchar a bheas go dtíar a cinál is líide sin na chur idir maithas dhéine ar hondíine eile agus de leashéine. Agus tá gur charachtar mar sinna bhí gceist le crochar mar cartal. Mar tá roinnt fiction agus roinnt daoine starúla an agus crochar a sé de chrochan is héine. Níhe. Nach é? Ó ní hé chorbe. Agus sin an rud, mar ghlaach me leis nach rá leid go rinne an. No nach rá ólas go go nach rá ólas agan ar téisisin, mar níl an tólas agan ar stair na ngail rih chintáile chohanman sin chorbe ar nó. Agus go leor an ólas tain is ólas tá agan óna sasnaí. An tólas tás na honála is ólas é a bhhain níos mó le cuasaí, well leis na tealaí móra folíochta níor a mórna spéis an híochtarán sa gás sin. Mar sin thosa mé dús agus é ar intinam an gnára dhéana mar dhéantar an uorscail an tuairt sin, tá just stair charachtar a chuma a bheith gargan lár agus a bheith an cinál contas a thuirtear an lár ach snam céanna scéal eile inseacht. Ach go réir mar a bhí me go isteach níos daine sa scéal í mar am. Na ríad tá mé ggéar goil isteach bhí go an lár agus híochtar an té a bheith ina lár, sé sin am agus am an scéal, agus ní hena an tíorna riamh in áit mar seo. Sin státear bhí seach sinseacha. Go minic bí na tíornaí rórathacha ag phleán nó ag leanach bán nó hébí cad a bhí sa bunach agus fágtar an obair ag na seirbhísí sinseacha. Agus a gá seo bhí me ggéar bhfuil cé bheith ina chóirleor nó na
seoimhíseach sinteach ag gcónéil, agus thosa mé cinál a cuatú. Agus de réir mar bhí me cuatú, ní bháin gur tháinig me ar an gcinál duine dhéanach na mar sin a tháinig me ar an téisisin. Cathal Crochmhar mac ardal fear as muoinecháin, rugó hartar cardiag 8-5, ba cólta nó beidir drethar altrama le chunbacha chónéile bhí an, agus tá ansean san freisin go rá ahar héin a gobar gáinéil ribhe. Agus tá contas agad déir, tá bhfuil tá contas í geara agad déir just an siúd, bégadm go leor féola chuir leis, go leor féola. Agus ach mar chunig mar chartar, bhí spéisiú leor hí me. Agus stói go réil sé sin am bhealach, mar níor heasú am scéala gan a fí chucht bháin, ach tá rudí eilis geis freisin. Bhín ceistní bhhains le an tétá gucht le chlán agus le féin leas agus leileasacht agus an tíomh déana. Deirtar úran le uorscéil starra go gaithí machala a bheith an sa látha aniu anas go gonneointe ardjin léthóra agus a gcónaí bíon na cluichí cochta agus an cóchelig agus a léidir sin mar dulrá súil an dail a gceist is cum a cén tíir a gceist. Well, so ga éon leabhar nó éon uorscéil staire nó eile ebrú mar uorscéil dús. Agus gatha duine bheith ggéire an leathanach antú mar uorscéil. As gatha plot a láidir a gahan, agus gatha charachtarú láidir a dhéanta. Scéal eile sin is céad is uorscéil staire annach, céad nach uorscéil staire annach, siadam gur foscéil ar bhealacha, mar dús catha an leabhar ebrú mar uorscéil siadam. Agus catigi mar sin má bhí na smuintí generalta sin i do cluigean agad gur ránaí tú an tréimhse éirithe sin is dar na héan. Well, sta gúil spéisian ar íras sa tréimh sin ar géadal síos, agus chomáile sin le gaile reisce díon cheist seo fi cuasí cuachta, ní dólam gúil an chuach sin agan fi láthair, agus beit sé deachar rud mar sin na híomh sa síl in seo, mar a síhan é America. Beit sé deachar fiúin é síomh an éon tír orpach slá tan bhain, mar níl an chuacht sin an níos mó. Tá an chuacht éis bug amachas as in Europa. Tá scéal bunaithe san lár na séuise déag go geola, dírónach gáir, tírónach agus sin chun ardmach agus chun hírón slá tá neomháin. Mar sin am de caiintear ar an tréimhsnar a chun bacha chonéile na hiarna agus stóí gur a cinál dawn omlan goelach neasplach an sin I ddíron agus gur a goid institútí héin ag muidir hírón gur a institútí a bhain le cuasaí dlí, le cuasaí tangan, le cuasaí cuachta go chuile chinál, le cuasaí airm go chuile hort neasplach acu. Mar sin is dói gur cinál ní microcosmach gur cinál gur bacála gan dawn Agus dá ceann na ceisna atá sa leor ná cádé an cocht iné chun bacach bhí berthacha bhí cineal a gomorta sa chéile I ggurí gramáile an cocht agus daoine agsúla I ggurí cuidiú le duine bháin le duine eile ar cúiseháin ar cúiseile. Se agus ní gá gur ceiste snúmáil sa sin séhís déir go bháin, mé choic se be lug an chraci lug a Washington ní se chofáidir sin ó hen. I rísnú le bhí Trump gceiste agus é cáile cuachta agus an scaoil tháinig bhí roioine ggéireach an gríomh chuine ar chuacht. Agus sílam go rud sin bhhanas le athrú cuachta sa sochaí go minic. Tá tárann dar íre gur athrú cuachta agan I gcónaí bhfuil ó hús an stáitse gan éon trilbáid nó gan éon chaip an trómhór ach nó réicim dé atharlú America is tí muid nach gágur mar sinna bheith as nach gágur mar sinna tá in áit chéile. Bíon go leor daoine stói bíon cinál dawn omlan sochaí omlan bunaí himpeall ar chuacht agus ar aidir cuach go taban cáileann daoine muoin cáileann siad cuacht agus ní maithne beisin déanann siad ar gríomach in eile. Níachcha sé éon mhaálaí de thuaisceart na hhéireann a láthair na huaire a gúil de chligean ar a bhí sé seo a chuir le chéile agad. Níachcha, mar ar bhealach ránament séimhse rih cogan níom léana aber. Ní
Aber damach an Darach O Scolai aber am behéis cúideag seachtú nó mar sin cúideag ochtú, ní bheith an ach scéal an siimplí, gael versus gael. Agus tá cin cinál leabh faoi sin siadam, tá hapa go scéal wadí spéisiúil ar tá ní smó a gceist in ar nán hain. Tá scéal sin ar ólas féin, siadam, scéal sin. Sin na scéalta seo tá spéisiúil. Agus ar bhealach is cinál má spéisiúla in an stair, tá sé cinál spéisiúil ar bhealach eile freisin, mar na rí sin muid ar stair sa tíir seo, se tá gainte an da ríide. Má inan tú staidir ar stair na héireann, cá tú túsfuinte rá agus láirfuinte. Agus an túsfuinte leirite go hinú ná an lá an jomháin. Scríbann tú stair bunithe ar cóil mu dinis, agus cid a thug mu go dtíon pointe seo. Agus lenne sin íana má bhí fút stair scríb go aber rialtas, nó cuasaí rialtas nó institúdí sa tíir seo, seachas stair hóisiilta. In á ríide, cadú goil siar cho fada leis an báil agus stair na páile inseot, agus mína go lís fuide leis, ní stair na gael le léomhheit ach stair hasna. Mar siad institúdí hasna a ríide atá réim sa tíir seo hin. Mata tú gur os dí fearr bheith ar institúdí ar linne, ní héanmhagad Kenneth Nichols Gaelic and Gaelicized Ireland léamh, cadú Elton, the Merchant of the Tudor State léamh, so dí an dúirt sin. Mar sin má támuid gur cinál stair ar muintere héin a léamh, ní bhór an gail tíomh mór sin ar bhealach, agus ní institúdí mór tá neomháin, cadú cá túsfuinte eile vegan, nó áfuinte eile. Agus fiú chuige ola sa tréimhse a gceist sa leor sin agad an chuige is géalaí go fáilige ag an am. Ach ag an am céarna bhí bagart agus tá sé sa leor tá na sasnaí cinne le deanú anrú ar imil an cheantar sin. Seach go bhheilehil meis na hechant chomór agus a béidir mar tá te roias go tíidir te san gáiste sin agus an scéal sinna inseocht. Agus cheap me gur scéalta eile bhád ní spéisiúil níseocht a ríide. An bhecinn tú féin mar sin leis an úrscéal starra sa chás éirithe seo, gur féidir leat téimi cóaimseaithe tábhachtathe a phlé ach éad a chur faoi éide na starra mas mín leat. Well, cínte. Is dóigh gur téimi, I líocha na téimi a lóma faoi chuacht agus faoi éileh an duine ar chuacht agus smacht. Agus go sin na gceiste gcónaí, agus go sin ní séascrút mar sin muí ní séascacht. Is bailach amháin eile sin íana an staire úsáid. Go bilbert amháin. Ru déanann sin tá tíomhheilech ó freisin, aber stíl an frós héin le mar sin stíle bheith bunithe chuidebá ar séomhhís déag nó, well, beidir nach sin go an fíor ach well, an stíl sin is dói, nó aithist ar stíl an séomhhís déag. Ar bhealach tá go leor scríomh inis, aber agus aithist á dhéanamh ar chaint na canóna. Agus is minic go deapan ar an isníana, mar dúirt Thomas O'Flynn faoi réigen na canóna is gáil le gad ranibh. Ní féidir brethir an ganút a ríide, agus tá canúntaí gcónaí garthú, agus éon tunsnamh mór próisnú fiction tá bunithe ar an ganút, tá sé tócaí ar ranibh atá a gcónaí a choirí. Agus tá sé spéisiúil mar sin is dói nó bhraimiise gur sé spéisiúil díú ar prósta scríomh sa nóghailge a bheith bunithe ar an tradiisiún, litir seachas ar an tradiisiún canóna. Mar tá spéisiir léthe go sin tá sráith leor chuthamach ag leor brach le Gaelig an lei aniu a chur ar chuid na sean checks na rintu hen legan den tain agus bhí festí chunan bliantí bhain agus bhí canala nach chula go man seo. Cearnach riomhach agus an sin leor a scríb daoine eile bhí trína chéiricin a scríb Diarmaid Johnson agus sin. Agus anna chuid agus siúd buinn sé le an réimse ceart teanga atá an iruins den scéal agus den tréimhse bíos nach mángéig na seangéig atá ach i ggéirí sa látha aniuan teanga a ragraíon do hebras géig na món checks na. Well, eiste go leor
ó thosamid leabhreaach in 1994. Agus bhí sé mar aim an sinna go muinte sin an dá fra reachta. Freistalíana ar nóscail cuaimsere agus ar an tenaíocht. A chin se am hiochta ar riine a bhí sásta nó bhí ggheire ebrú ar an tenaíocht. Agus is mó gan stuff eile bhí ein. Ach le dearnas tá trúragan is scríomh ceathar is mar tá Brendan ó Crónín héis legan nua, well, a chóirú dhéana ar cha fin frá leis an seoc agus sé gobar níos ar háile réile leis an seoc. Ach mar a tharraíonn sé níos tá rábharta mór gan an leabhar se agin fiáthir. Ach bhhailm go bach an dábhar de tharlú tíomh le tíomh, mar braham bhealach nach sláán an nólaitríocht gan an tenaíocht. Mar bhfuil fáil agin ar na tésannaí tá an bócúne ar an íocht agus ar scéalta na ríthe agus mar sin de. Is lige go mór ar nólaitríocht. Is lú an scópatáig an scríbneoir agus ar nó ní cheiste seo an san scríbneoir bháinna panse sin scríbneoir agus an léthóir. Mar bhfuil an léthóir ar an nólas faoin táin agus faoin na scéalta eile. Ní hinmháil gan scríbneoir bheith gur an macallaí ó bhaint teastab sin. Ach braham agus na scéalta seo ar fáil go dú go forbert dá réir ar an nólaitríocht. Well, is dáilm héin gúil écht deanta ag leor brach mar go dtí gur thosa sibh ar na leor sin. Bhí sé bhád ní bosa theacht ar leaganatha Berle duna scéalta sin ná mar bhí sé teacht ar leaganatha Gaeilge rud a bhí. Dá réiteach mar sin a bhí sé. Aiste go leor. Well, stoi go racinál rábharta mór leabhar mar sin an dús an chéad se caite dul bhí an seoc agus Pedro Leid agus tína mar sin scríomh. Ach an sin be gan neach sin th fór leis agus grompadína sin dro na nólaitríochta agus mar sin freisin. Ach bhhacha bheith an dáil tír le tíomh. Tá rud eile a bhíon ar siúla agus tá coppla nach an seo hain sin go mór am thug sin arás go dtí má óige mé an fúdach le Robert Louis Stevenson agus Ilan an áirchiiste. Daistrí héon thuirta héin leaganatha Gaeilge ar fáil. Tá sí táhairta go mór léhéidí sin ar fáil. Ná is bearm Stevenson. Agus chomáile sin is stoinúir me gobar ar Stevenson go bhraid ar iad gur me fólam. Is sár scéalaí Stevenson. Sár scéalaí machsamach. Agus fríd bheith déile le takes nó le leabhar Robert Louis Stevenson Albert hiic me cécho maithas a bhí sé mar scéalaí. Níach charachtar le Robert Louis Stevenson goil an gaiir sin tú níos go dtíon doras sin gan rudicinnta háúir a meach gan rudicinnt hiocht ribh agus go gurtí chucose faoi nó go dtite sé agus go néile sé ríist. Agus tá sé go siimplí le sin international scéal inseocht. Agus bhfuil mar a goháin de leor den cinne sin ghlacham leis gúilna an chur an sráir éana fáil. Ní slú ná na leabhrile cinnte. Ach sin go sé táhachtach mar sin héin agus stoi gur a díal mar bar dús ach an sinna níos sin bíon ceall lagtrán a níos sin sa braham go meisi sin na fábhail. Úr scéal eile de chuid chéana an seo agam in áitéigen na córthaí. Úrscéal cóimseach go huile agus go thomlan. Neanna chuir síos ar cén rud a bhíar siúla agus sa leor sin. Ní mai chinnte. Bhí mé gan irtas an bhblion hééis go sneilsú agus tháinig fearchogam agus fear se antóige ar leabhar scríbe revision an cléireach agus fiantóige ar an cléireach a chaine sé agus bhrein se se Jesus, ce a hála. Agus ní éon ragraach difficult second novel. Binne méid. Ní a sagam, tá dtíán agus tain se lob ach bhra me nó dail se bhéidir sin raciúnal tostáin. Agus fiú an dtíine aine mar tost a sí mar réitbal, bidna cheart an tá de rá. Ach leabhar cóamsreach atá na stói, suite flá tá neobháin. Agus is stoi gohfuil go leor na téimí céanna an agus atá le leabhar eile cuacht agus is dói, Ach tan scéal héin, well, sais gá scéal an tan scéal ag dul mar sin ar fáhád agus an sin sé cinil in áiteile. Is dói gur cinil go rud cinil nuí se go bhín sin. Is dói ní me héin an braham héin gur cha me beidir neamcha ama a gobar an leabhar sin. Agus go neacha me cinál ben siar go méidir gur go neacha me a mún ó go neacha me an aber gur sé dechar me leabhar siochnó.
Mar cé mar léime sé bhrach mar German Grog says gas scéalón tá an grúsid cangailte ach bhí me says ag leanhaint cyn óháin agus an sin mar jantar gomininic an leor coimsere says tugann sé chontú ag an nachhfuil tú agsú leis agus is an agus scéile le idir ire. Fáil táar nach mé héana óháin a bhí mascas. Fáilte na Gaeilge go ginálta tá ag play leis le Fico troch blian? Well, die voeten naar hier, maar agahors een noem, wie meer. We zijn gober een folklore fashion, een folklore honel. Agus wanneer je heen, kolle feitje of vijf piezen, kalloon je een norre. Agus veel en zijn bent de derde gegaan is een beetje zo. Die een derde hier, daar ben je goed worden met lam heen, maar agahor. Wie jou gegaan in himpelern, wie ober een roem gewoon is te goedelen, of wie ober kloge schaardige nieschen te goedelen, agus kloge namara nieschen, maar zijn gnauwer dat we aan hoon. Mehens kwijwan, wanneer jaar kwijwan, wanneer jaar brek, niet ik nege keis. Stoik leehori wie ze martijn, kapsiefa leehori. Agus niet wat aan het host daar hier leis gumma bhí ar leabhar gaige gnám. Mas caiinethlí beabhar gaige fan na hochtadí. Idir go hena ar fad. Ach chumad rúin dar iad cill díúisteach ar feilseoireacht meach cinál cuma níos fearr na leabhra le súl freisin go bhfuiteach muid cinál fiction, goaimsle ailsiú. Sín go rair is muinte amach ach go neach muid go leor bailí eile freisin is ó hin ach Niet dat ieder wij plelen rond in de heilig is moeilijk. Agus cad faoi na léthirí atá ag na leora ailsin sibh an bhfuil agad mar hampla cá bhfuil siad cé héad bhfuil siad óg éasta hir sa Gaeltacht hartar bhile clia cén teolas a tugad ar na léthirí atá sa láta aniu. Well, ó hasa muid dar ire I díal ar nidilín. Chumid síomhla chéar ar nógus i díal ar nidilín goil siar stein ar hosta se leog nígus am céanúir. Tá sé sin staigh sé déimlíonna ach tá teangáil níos congruíon go do léthirí. Agus is teangáil an speisialta. Héis go mí héna pléile an agahort, is minic mí I líana bertaní a chur leabhar amach. Agus bím dead íntas gcónaí go na daoine se bhíonn sa gabhardú. Daoine an nachnéim as chundaithe nach mé riamhantub agus as tíortha nach mar riamhantub. Agus beála sin tá cinna lethe forlehan go leor ar leabhar gaige. Chur mu leabhar amach ar leabhar chuile heachtain, go America, go Sasanna, go Hallabun, go dín rank, dín velig, America go háid, agus bí neabhar nach go amach ar leabhar chuile heachtain deartha An chudéile bíon ar a gcuil a fut na tíide. Daoine nach neanim, ach spéisiú go leor istói go éim bud se táhachtach. Éim an gmaithfaí faoin obair sin, mar éim ar bhealach gúil seirbhís a chur a fáilim, agus smáile me sin. Éim gúil riachtaile sáin, agus smáile bheith freigart chun riachtaile sin. Éim go bhfuil bailte hímpla tíide se nachhfuil siúpa leabhar cearta go téanacup, agus seachas tarasúcha blea clia, gur féidir le bhaine scoil ar lína agus leabhar cheart bhaine. Agus is breála me sin. Agus breála na leabhar chur steachs na pocastíos heola maithagab. Is íomhna me sin. Cé gúil se tógáil í smós tí smó ama ach mar sin éana smáile me. Ach maidí le céhiad hain braham go bhfuil ísgrúpa agan na rí a háísgrúpa agsúlan. An cenas táchtaí am darlam na aber fiadó suas a lug. Daoine sin is dói a drastal choláiste tíú level agus il ar an léthireacht héiscóp an chláiste agail. Ní chearín mic léon leabhar. Agus an sin ísgrúpa ar na páistí agus a dismothirí. Agus is cháir éagsúlaid. Agus ar nó tá bearna idir an dára sin tá na dhéagarí an. Agus tá iad a níl mór an díal ar leabhar go dhéagarí. Agus fiú leabhar a dail sin muid bhí díirí ar dhéagarí braham gur dócha go bíad a tiismaid a ganachtú na scarannaí go chud is mó. Ní dóla go déon mór an dhéagarí mar ceannach leabhar go ilgé rénos. Agus, well,
ní dear an tíle. Braham go bhfuil an pobl léireachta atá agan atá os cén fí blion gois in méadú chuil bblion tá méadú teachta dhéanachan na gcónaí. Maidir le díalachan go na páistí, tá sé deacra sin na bheas, mar brahan sé go leordaí éagsúla, brahan sé ar folasaí vín sa scalaní a vín sa cheannach leabhra, brahan sé ar go leor, míle eile. Agus chumagás dá bhuíoch na scailtechaí donta spreise an bhíonn sé thugann, bhfuil bheith ordú ó ar díalachan go leor go fáistíonn sin, agus mar meach an donta sin an bheith ísleháin is dói. So sé deacra mar sin bheitán I bheas go hólaíoch. Ach maidir leis an léthirí os cin fí blion gais mar sin tá ordú tíocht mar go leananach chuil blion. Scéal dochasach go leor é sin. Bhfuil sé deacair pibliacht a ail nó a dheanú donna leor a chur an os gomós ag na léthirí sin cad tar fáil, cad is fiú é an irann sé don sais léthireacht a hatnaíon leo héana agus mar sin. An tágus níl. Deir sé go minic nuair smuoine mar rugla go neann dearmad luúit a héana céimhán níos luithe agus don't judge a book by its cover ach tá na clúdaí ar an leor a gcónaí gohíntaach agus taranteach agus is dóilm sais go málann siad súl an léthir is an oscailinn siad an leor in éair. Grumaithead. Ja, das is rugla nach níor hinné. Mar dearm ó híomh na peibetí tá sé ar gomas peibetí an téanais hála go bhfuil na meán hóisiilta fi ar láimh againn. Ach nó tá chuach an éile gur peibet baintteach ar na meán hóisiilta chumá. Mar sin tá ní smó am le caithfar agus obair. Obair tá gceist leis na meán hóisiilta caithfar dhéanana. Ach ar leid tá an obair sin fi ar láimh tá héana na sníanana. Haris mar a bhí aber ag fáilteoirí tucha blianachain. Braham cinnte gúilmuid an is dói díú ar léthirí ar le agus cinnte beidir mar chut fógrat a cheannacht agus sníana agus nó scilinní cheannacht agus an aber sníana. Ach Braham gúil sin éasca cinnte. Braham gúil sin bhí éasca go le díorchaigh na daoine. Na céimena tá tóca agah ó hasaí leor brach. An bhecinn tú cad é an chéad céim eile nó an mé sibh ag leanstan an chasáin sin a seo go an roinnt blianta? Bhfuil na feibh níos smó haine níos na feibh ní riorchain. Agus is céim an deocharí sin mar ag go buinte seo tá mise fastí an go láimseach agus bíon roinntmar daoine go bram ar conra. Ach tá gá le daoine duine nó duine go le os tú go láimseach agus is léim an bhór lei sin. Ach tá sé deacra cinna leaganna os tú. Mar sin ag puinte cin cáid léim mhór a chatha agus tarda sin súla go lua. Bhfuil ceistna géon daine seo dó go chuidir na leor léite agad léim? Ja, fi Johnny, there's simply le agad that's an urscale graphicach. There's cuch why function agad go har aishin go gaelig. To Johnny entry me níos mó lochi mar sin teachtamach na leor brach agus me sim agad 10 towards fi urscale graphicach. Wel fegur me cheistúnach a dús, níl an tábam. Ach, tá spéis am an ar chúsí éagsúla, sílim gur bailach an bhaile scéalaí seot. Ach tá deochtartaí leis. Ceann gona deochtartaí ná deochtartaí an freitiúiltá. Is siopí leabhar in éidean, is fundar go mí leabhar gailge ar helf ar le, agus gur seilfatán sin na ríide go leabhar go an bhéid se. Agus ní seilfatá an go leabhar mór go an bhéid sin. Agus chud bhágan a leabhar grafic na ríide is fearr iad a bheith sinam héin ar meach Francach agus an BD. Ach tharad se seans go gurthaíd sinisteach a meas leabhar go fáistí tá bhaid seo féid. Mar sin tá deochar practical sin án. Nis dail sin mud leabhartha an sin bhfuil níos slú, dail sin mud leabhar le Carta Maltese na leabhar le Hugo Pratt bhormaid beagach ní me antásta lei sin bearlam iad a bheith mór. Agus tá gobar eile fáil si nach níl chuilehoirt ferúnach dar iad gon formaid beag sin. Ach báilín tilíana, tá sé sa blean. Ceiste géana deile, Bríd? Hain do chu dráíocht go mór agus
bar agus I think grair tíhín as an chéhín a bhí go deiscint is do an chéad leis ná an spinófa iad chur I gló, ar bhealm héin mar hapla an tanbhrog a léamh tre sé deiscint ar sláte agus an mo spéisiú a hiileráníocht a scríomh maichansá. Well, Zachar rá, tá ma díra chéis obal dhéine ar script go jarscan an trochanómed, sgan an beochanna ar an táin. Is dóid mé agur gur scríbe an táin. Agus tas bhfuil an gomisinar fáil in fi ceir fi cúig. Cólacht in éide tá gobar in éidir le cén drama chorbe, an drama bhí gobar ar an béal bocht. Oh, yeah. Mar sin se drama closci an taríontóir agus mar sin tabántásta bhí sin. Agus dói, well, bhí me caint le eisteúir an sin go seachtain óhain, dóna me le chóil, agus bhí me de caint fin na cuasaí sin, agus dúirte, bhí caint bhí rámar in sé nach ra feici amsa, agus me, well, sin an rudúirte, bhí túáin agus pláid tú agus murra, níacha agus níice. Agus tá rud cinn an bhránach faoi sin nachhfuil. Agus ar bhealach stoig go binú de chur an heasam na ríre mar aber leabhar eil sin mu níos stoig me de súgan íar míle chuúchéad cóp agus an sin an ngóte méidir amachchan seo in agrán eile ríise agus go níos níos mó. Ach nu mu de pléile drámí a féon tárin fiúdaach áit le cén chuige duine san fan tárin chuige duine gomininic tíú. Bhí sin socht deachar agus deachar gona heisteí deachar gona lug agus ar bhealach sin bhí cetum clíidir na leabhra. Is go cad a loil leis an álan an peáig an sin lá clia an bhean nuairtá Janser álan na manisteach McLaughlin, yeah. Tacónach. Is go bhfuil éon spéisií féin I cuasa trámíochta a scoilge mar de bhíoch an fearthóga fáil go rialta. Fadó. Nu bhí éagsúla bhd is siúla arsúil is a taibeach in anibh. Bhí hen siad a concourt. San eachar. Agus a fiú drámaí choirsúla tá béidir chuigíthe in anibh agus na sinna agus capsa brod a cóú I dhéanam. Agus ní heistalíon siad go bhistó. Go bulasachas ceist aige de. Gomlan. Dá caiinte drama sinna chur ar nádan do caiinte rúd a béils cin chuige míle gomininic. Bhí mu deagar an nádanach sta gur chosin sé harta 3 míleach. Ba í chosná sé chuige míle gachmuid a chugan í chuíart. Agus ní chostín se harta 10 míle leabhar eilsú. Beidir idir 7 10 míle go méid. Agus tá deachras do híh scríomh na drámaíochta mar mullabul tú réan a cinnte go bhí sé léirú. Cad is fiú sí síos agus é scríú agus ágail darachan na tégan nach bheici indaine. But an ceistá mór bhí ciró tú scríomh agus barnas a bheith scríomh go míle chuichéad duine nó níos mó ná bheith scríomh go trocha duine seo ceach duine sin go meach rud hartaí bhiste go cúpla lá. Lótú an teanbhróig. Curún teanbhróig ar an Nordan im le clia agus letar canan. Ní me cinnte beidir mé ferste chomá. Tí mógus sin ní curú ar Nordan a díomh an gáile, má go mála I díomh agus sin. Ceapas go sé sin go bhór mar ráma chuirgás ar an áirtleist. Rud siúrthach lecht fechna d agus le léoirm a bhéidir mar sin. Bud sin rud dá bhéach muid an camón atá ann do chuid más a leanú amach agus gomach siad éidir mar chuid an bhórsteach freisin. Bhí lábhan áidir chuúla teamran sin? Oh yeah. Oh yeah. Anton. With the cancer perspective, that's a daily do such life head you on and your shin you can frustration has about and feel script to never fall to do some magician color mao is machine dog. I don't get to be the kind of critic politician or to Rochelle so big go Doini Sfara in and you go double mark and a record politician and that should they get Ní rá agus braham an frustracha sin banan se leis an léthóir a tá fós a cíú ar rud se gáil agus gail.
Is dói gur gúil sé cinnte nach bhéad se gan bhar chuúna hintaine i ggéin éon réil agus é lé rud cin séh sin gan bheith cuiúir sin chomá. Se nús sabar na thuairsceilte legus scríbú aber in éair na hórpach go háid rih an géad chu damda nó fiú idir dá go háir rih géad chu damda. Aber tá mé gur chuúna heimnacha níos na scríneoíoch, go leor go siú man si le síl omláin na himpireachta agus an cinál well fiúin bhí leor nostalgia bant leis an impreacht ostra Joseph Roth go díireach. Agus is dói fiúin agus Rothcha scríomh bhí sé cuiú ar nó bhí sé sin leáilte agus bhí deire take lei sin agus bhí sé báras chudhagad am is scríomh agus cé nach lótir an deire a hagan leis an impireacht agus leis an síl, leis an sochaí omláin sin. Tá sé chúil intine beidir ach cinnte tá sé chúil intine an léthra. Agus brahamid gona daine sin le go dams agus is sprí sanna deagan an steirem. Agus mar a chéile tá an bríoláin go léfií súr an dail agus muidir cuiinú nach tígin na daine seo gur na sasnaíocht. Ach, tá bhí dain omláin eile an agus mar bhenaí muid fiúáin an síltágan in neomh síl polte an neomh an í lánach. Caibhantí agus scailtenaí agus chuile hort mar sin trat agus is a ggóhéic eile ecinmuid an rudse an rud gail agus gáil agus sin gur róthmh agus bán atá de ríide. Incas, yep. Yeah, well, let's come much of a student is more attacking with my hands. It's a difficult and a good message for them now. The beginning of this efficiency, this hatching on the wall, having to come back to reach there, and the direction of the they can't make a beginning. But banner should be a very kiss to heart for the good screen after him. Could you know that as a mission that I'm going to have in here, the year into the big screen of Korea, I guess. Could you come over here and go to can sort of issue to and can let them have a year and sale and also to scream and oorskelt no down to no garskelt no favorite one. Well, oorskelt an tús hí mé scríomh. Rud a bé scríb mar dús tá se. Chus tarcail ní chus tarcail chus a min le fada an chéad is dói croíoch mar sin a dailse bheith nó an cléirech. Agus is dói gur a gulsa trós na bhíme ach gur oorskelt a coamsre smó bhí a scríbhem. Ach an sin is dói dailse me festí chun an rih sin. Agus is dói a cinál provapín a bhín sin bhí me Díach a breanúir an ábhar sin ó híh stílí agus I ggéir rud cinnte ólam. Mar rinne me níos dearnaí le Stevenson ach is ní gur óháid deirlams de chéad déirnaí anna rénos camera de bheith fíorneach faoi agus tá chuid is mógur sin chur sa minam le fada. A maidir le rud sin lú Anthony sin faoi perspective agus tá sa gúlra. Is dói a míntansa ní héad na gaile tá sa gúlra chorbe ach feiceam an leabhar sin mar chud go well ní mar am sráthúirte mar gur srála fisca deag an leabhar níché le gaú híon dóid trí cear gúil. Ach bailachán go leabhar a gceistem bhfuil me gobar Tá me gobar an dar leabhar fi láthir agus tá chuile leabhar neasplach ar a chéile, is scéal omláin neasplach iad, ach sitas náid céan agus tá mór an iní chéile agus gur bé is dói buic le leabhartha ná Seán Donnaí le chonéil nó an ceanna dúgan sasnaí Seán an dímarseir. Agus fiúháin sa leabhar sin tá sé sin mar chartar céannach neidre, tá sé meas na ngasúir inéann scéal agus tá letí mar sin tucaíach. Is dói go binné an cinál an scéal tá sa gúlra agus go méid níos móga sin le feiceáil gur chéile. Nuair deirte gúil tú ag obair ortha sin céú fada isteach sa fráise sin as tá tú? Well tá is dói cinál
imlíine den tam go chéile leabhar agsúla agus tá me gobar an darcean fi láthir agus tá mar chabadí le trí ach tásúla go mé sin fáil an bhíon segan agus scéaltán sin de ríide buna hímpel níl cruchar a garda le gceis chum mór céanna. Tá sé mar chartar an cinnte agus cartar tánistecha agus is darí scéal faoi rinnicin deile a tháinig níos. Tarlach ó donélach déan ardhacha sa séh sé cúdeag cecha ní go dtí cúdeag 8 chartar láidir duine bhí is gur a cuacht aspaige in ardhacha agus bin an spéisiúil ach sin éis dóid crí an dara leabhar agus feice mu linn. Liam? I just saw a cash get the Jack. I just a crook to green graph for Facebook and tomorrow about stuff. If you put to just chant close screener. So catch one to the ribbony or was it after about romance all the time or Valentine doesn't was starting the penetration the Hemingway was Carol was we should go again close screen or check out Lewis from close screen or yeah you don't want to cash off with the Horbesh cash down wahashin fecem gwyl bydio'r person am gymryd leis yn rifra. Cam gylio leor ama leis yn rifra. Cam gylio leor ama os hwyr sgôr sgailan. Agus tan rifra intach. Agus gad ní bheith mewn an eibr leach o scipigs tá. Ach tá lochtan í an rifra freshen. Abyd, cam gan y galwch i smó sílam warans le sgrin o'r fiction agus yn rifra na cut and paste. Leis an gróscí bhain, well, a géidir síos catún deabhrad scríomh amach gan botúní, agus a bheith cuaramach, agus fisáid go gadú tasú ríist mai an tú botún, mar ní tú gur leanana bheith clúdaí le tipéis a chanéad. Agus cintin sé freisin, mai legan tú ród aber drécht scríomh a hústéir leis an glóscríomh bhain, go gathú sin na dhéanana. As go dúcha tú pointe sin agus tada dí récht agat agus an sin fé tú chuil raibh tasí ríist agus go dí récht a dó. Ach i mar chása níor sé sin thorlú leis an rifre. Sin a bhí thorlú ná bheith tí récht a híanaat. A sin náit récht a dóiscríomh si dhéana ná fábailt récht a hían, de dáta nua agus sin goréirché tas nó gachar focla, is as an siúd. Agus ar nó heis cúpla lá tá drécht a dóat. Ach ní hinn drécht a dó. Ní an sin nach chur a géal a ríide. Agus Berlam is ar waile da le cinnal smacht a chur an héin. Agus drécht a ní certe. Is ní mar agus scríf me chuilehort ar rifide. A chur an róm an chéadrécht le scríf. Agus béidir tásúla an daradrécht. As rinne me sin le súlan dail. Scríf me na himlínte lug ar an rifide. Ar an cláscríomháin? Se. Agus scríb na himlínte dús ar an rifide. Or an rifide. Agus an sin, hannig mar eis agus beidir gur nearna me drécht gardamh ar an rifide, agus an sin chumar an glóscríomháin agus scríb me drécht omláin. Sin deir me thuirseach an glóscríomháin chumar eis scríb an rifide. Ach bhí aféileann nach líime níos fuidir leis an glóscríomháin. Mar tá rud cinn ró éasca. Just because if you wish to cover the full street, try the road, or the hug Chef in Yarra, I mean, must really go to Gary Ruthing and Curran Agar. For she wanting to ask in the button, echo from Rother Club, or far, you know, the echo between the button, Cerebra, or Scotland. So, but that's like towards the Agracht or screaming kind of like and Gertin Rother Globe. Goni. Fiúan ó hí mahúlia. Warad se me a bheith plé le Scoilan, agus bheith gur a bheith léomh ar Scoilan. A gcónaí prindal amach chuilehort. Agus is cearta sin a gcónaí sílam. Ach tíh mága sin, tá contúirtí a balans le bheith scríomh rudicinn tá a gcónaí garú. Agus tá buntar sí a bhaintir rudicinn de legan síos. Drécht legan síos ar chur fápar agus a bheith an, agus sin tá síl sin ar géadréachta le. Mar sin, bhí me ar a margan sin a bíza san Nidal, agus chaid me Olivetti deas. Ní beadna sí Olivetti ach clóscríomháin ó bhfuil nach bhfuil éon sin na fada an deas, tá sí deas éitrim an sa umpra agus
mar sin is an Olivetti a scríbe chuidbag go thuúla dail. Cheanna me le dearnas cheanna me Olympia atá níos trimme ach agus beidir closci bhfuil bhaid níos fearmar ghfuil sína fada an. Sína fada gur féidir a chuir le chuile litir. Rutá úsáideach ach níl se bhfuil an ceanna cheanna me se beag níos trimme agus ní haibíonn se chomáis ná le gati. Tá me tiite mar as an Olivetti ríist. Cemas tú chuir caiint le Tom Hanks, tá go ghfuil session antócad le chláscríomhain tá leor omlan igi agus tá gach scéal do na gear scéalta tá ceangal igi le chláscríomhain de hais óháin ná de hais eile. Tá sé anmhaith mar hálan sé. In ceiste le sula gur bin deirda sé ceangal. Drama schreef, agus oorskele schreef, nou Cathal Po, als je niet fosse drama schreef, nou oorskele nou hard. Is stoid nach bhfuil nerd sin difriú a ríomh. Má hé mu siúgatí Aristotle agus le poetics tá go leor háin sin, an bunrúd fhí cin a scéal an. Agus in adíide scín ar be atá I ggéar a fólam fí scríocht inis is andúil go bhla míse ó scríbneoirí scunáin. Is mó tá scríb faoi scríbneoirt go scunáin ná bhéanú deile. Agus go bunasach sin na ceachtaí céan tar a fólam. Ceachtaí faoi charachtarú, faoi flotú, faoi húslár agus deire, tá na trí gníomh céanna nó na trí vír céanna gceist go hindúil in éon uorscéil nó mar tá éon dráma nó chúdhír Breidir ceché maríonn túir. Ach is andúil a ríide agus tá ólas ar chaincanna go úsáideach gan ceann eile. Erú tá próséis eile sin bhhains le uorscéileat iníos sin bhhains le stíl na scríneoirta ach níl sin nach is dói rud sanúil bhhains le uorscéil. Tá rud eile sin bhhains le drámaíocht bhhains le stoi cuasaí ama agus mar sin de. An rahan sé cén bailach go múlan an bun swinú tú an splanc go dasna tú ag swinú ar mar rama nó mar uorscéil aber na drámaí a scrífa agad an rós agad ó rich an swinú leat an chead lá go scrífa mar rámaí é teachas mar réon rud eile. Bhí. Se spíine go ráma fiún dráma gearbhíanna dús agus d'orbar se sin. Ach snam céanna is dóigh go leor tárlú a gcósaí drámaíochta hir ag an am, hí cuine go nach ra TG Carr bhd tasaí, hí an taimhharc an, hí drámaíocht áitiúil ar bun, hí Joe Steve scríb, hí slúte mórteocht amach ag drámaí aber i dús na néchadí. Mar sin bhí sé sin fellúnach cinnal. Agus bhí go leor sin fiúhaint na poblíocht a spill bhí ar caiintear chuirsaí sconaíocht agus cuasaí drámaíochta fréchéile trad, mar bhí cinnal réomhlóidin sin nó. Aber ó híomh cuasaí déanaras a spideal. Nuair dagbis an spideal le ghuiil ar goláiste sna hochtadí bhí áit bánaí. Ní a duine beos na poblís, ní a duine be ógus na poblí, agus is beag na churbe bhí an. Ach an sin dimme chum gaiiles chum sin go déile agus sin go dtíon rank agus mé rasin sin na dús an néchadí agus bhí dam omlan eile an sin. Bhí slua mór daoine óga hart an spideal, daoine hánig isteach le ceir de telefíse ólam agus bhí á dréáil leis an telefísnú bhhaú bin sular bunniú TG Carr. Bhí tíús lán go béalchail ihe mar le bhí cruúscin chola teile, agus go leorcha ba caiint fí chuirsaí sconaíochta is cuasaí drámaíochta is cuasaí plota agus charachtarú agus mar sin de. Agus stoigh mar sin gur réilte bud mar sin scríb. Ach braham inis slát a neomháin go mbeinn in an rincan is muinte sin a dúgadí deam go mbeinn á gur i dro leabhar. Mar gur an sinna tá míntin fí láthair. Warren bhí ceiste agus an sin. Agus túman ibre an legan túman tráthlár sprucíir a hedi chéine na an lei, nó an scríban tú de réir mar a bhúlan smuinte hu. Ó legan ach ní go máirde bear. Well, le fíorne
Le bheith fearnachnis is dói ó bhí me is dói gur me cleachtaí riomh ar gobar hímpel ar gisnach agus ar fáistí bheith me hímpel hí rugum me chéad blach agus me hín fichiad do 3 billion fichiad hartar sin. Agus da ríre ein obair rinne me debre mar alíntóir sa rank fa chuid wasile na 8 mar bhfuil me slí behamach mar sin níl sam na eintóir a bhábhíanam. Ach deire me sa gisnach agus deire me hímpel ar chrách lár na borstí. Agus debre mar sin stoi gcónaí da ríre. Bhí me cleachtaí ar sin agus tá an eibhrú in áitichaí bhfuil torn agus bhí mar snímpel mar tá stoi cleachtaí ar sin. Cathal gcónaí stoi am a chuid, chuidann tú am a chuid páistí agus ó a bhean agus ó chuile an eile agus cathal freisin bheanán eibhrú in áitichaí spásní bega agus spásní bega ama agus spásní bega go fisiciúil. Ach is dói gur fearr eibhrím mocharmaidin, gur fearr an thoradhín sa mocharmaidin mocharmaidin agus tríalam stoppa ag punticint ach níaringam go minic eibhín róád agus tálachttar sin go minic stuff dhéanana sin dearn le nach fiú trofe agus gur fearrham stoppa go lua ach sé deacar stoppa. Beidir gur farún hain stoppa go luair staigil muid caiinsle uair a clic number sin a cógrachtá. Dír má tá aon ceist amháin eile ag aon duine chuimiid an ceist agus mór a bul scíimiid le darach len ar muochas as a chuideola ar fad a Reinslin. Faoin drámaíocht, faoin thuairscéalta, faoin ailseoireacht agus gachrad eile mar sin. So mór a bul aon ceist eile chuimiid críoch le seo is féidir lena bheith ag caint tamlín ina dhé beidir ach má íhas le darach as an turas a chur ar hain agus a heachtain seo agus tásúlagam go bhain sibh hain ar an tainehas agus a bhain me hain agus tásúlagam go bhí sibh deis chuidir an leor sin a leo as seo go dtí an bblion seo gin beidir. Gur maith a chail, gur maith.